Hello, beautiful families. Good afternoon and welcome back to our channel. If you are new here, you are highly welcome. Yeah. Please do not forget to subscribe and be the part of my family. As you guys know, we have Igwe in the building. Don't tire. So guys, subscribe so that you don't miss out on our video. To my own subscriber, thank you all so much for your love, your support. We do appreciate. God bless you all in Jesus' name. Amen. So guys, today video we are eating isi ewu and yam. So, without wasting of you guys' time, let's pray and let's eat. Is it a challenge? No. Oh yeah, let's pray. Your prayer, you dey waste time. Ah, at least God bless this food, provide for those. You will consult the angels. Which consult? That provide the food. So guys, come and join us. Ah, too much of prayer. Eh? You eat alone. Abeg, come and eat. Abeg, let's eat. Too much of prayer is not good, guys. It's very, very good. God bless this food. Provide for those who don't have to eat. Thank you, Father, for providing for us in Jesus' name. Amen. You know, you go dey pray long, long one. You dey pray like that. People say people dey hungry sef. The food go. That prayer wey you see is not long o, but because person like me, I'm not alone. This food is so delicious. I remember that year, if before my dad dem will eat, if they will first, if they pray finish, they will cut small, throw for the ground. You understand? No, no, do this. Even today, not only this. But not your father. If I tell you that your prayer is too much, you will say okay. If I say your prayer is too much, you will say okay. Say that you are not going to pray the prayer again. Then we take it easy. We take it easy. This food. Ọ na-enye m n'ụga. Ọ na-abanye. Ọ na-abanye. Come and join us. So guys, this video is a prank video, okay? So I just want to explain something for you guys so that many of you will understand, okay? So the reason why I'm doing this record, my husband is fixing the camera and me, I rush inside the room and use my phone to do intro, okay? So now I want to edit this video now. I cannot find the intro video again. So I said, okay, let me explain something for you guys, okay? So on my intro video, I spray fat spray on my armpit so that my armpit will smell very, very bad to get Igwe reaction, okay? Since I cannot find the video anymore, I said, okay, let me do this record so that you guys will understand very, very well, okay? So make sure you keep watching. You never bath today. No. Before we go cook the food, I no bath, I bath now. Ah, why your armpit come dey smell like akpu? That's akpu, like akpu ndu. Na my armpit dey smell. How you know say my armpit dey smell? But as I near you now, I perceive am. When you dey near me? Don't like this now. Abeg, you no know wetin you dey talk, make you shut up, abeg. So, abi, I no know wetin I dey talk. Come on. Wetin happen? You rub akpu. Hey, Jesus Christ. You say. You say that rub akpu. Abeg, I will shift, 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 shift small. No be my position I dey. You no bath. You know, maybe you no bath well, or that akpu wey you buy from that woman. No dey smell. Come on. Abeg, no. You no dey smell. Shift, shift, shift. You dey smell. Abeg, this food wey I dey eat. No, just do like this if you dey eat. Do like this. Because na video we dey do. Which kind this thing? You know say I know say na video dey do, you dey disgrace me for there. No be say I dey disgrace you. Abeg, ah, but the thing e get as e be now. Abeg, I no baff. I no dey talk like that. The thing dey vex me. How e dey vex you? People wey dey watch no notice say I no baff. But I perceive something wey dey smell like akpundu, fresh cassava. You know fresh cassava? Abeg, I no dey smell, make you sure. Which one you no dey smell? Me, I perceive wetin I perceive, you say I no dey smell. You no baff well. I no baff well. Wetin you come do? Or maybe as you cook finish, or which shop you run? Uh-uh. Which kind? Before we go cook, I baff. If I eat finish now, I go baff before I go sleep. So, no tell me say I no baff. But why your armpit come dey smell? If you smell, you smell am. I go smell am. If I smell am. Baby. Abi na this your cloth? I don't think they smell bad. Baby. I don't hear anything about eating. They don't cause my video. Ha, na wow. This better delicious wey I dey eat now. Well, let's go to excuse me. Because I near you, the thing get as a, this your shirt don dirty. When you wash it last? 1 year ago. Ah. Okay, you know me, I no dey like that kind thing. I have to tell you the truth. Abeg, that this your shirt, immediately you eat finish, you go remove it. Yeah. All those animals dey talk so, so one cut and comot o. Which one? All those things. Na now we go start our video. As we dey do video, even though the thing dey smell, you go pretend. No matter you go dey talk am. It's not good. Uh-uh. Even though if the thing dey smell, you go bear am. But I mean know say this I no dey smell. 'Cause I baff well. Eh? Even though my body go dey smell, like maybe all those food we cook now. But even though the thing dey smell, for so you go bear am. So after video, we talk am. Abeg, just pretend say nothing happen. Abeg, you no dey carry the thing up, you dey say no dey pretend say nothing happen. Why you no go pretend something dey your armpit dey? Make I no call it the name because we dey eat. Which one be that? Say make I no dey talk am. Make I talk am, make dem see am, make dem hear. This delicious wey I dey eat here. E come make me I come dey talk talk. I no like it o. Say make I pretend. Make I die silent. Make I die silent. No, just eat jeje. Why? Which kind deodorant you dey rub? Make I leave this food for you. Which kind thing be that one dey say I dey smell, I dey smell? Uh-huh. Do like this. I hope no be prank you dey do me. Which one be that? For the last time, na so you still tell me say I dey smell. I hope no be prank you dey do me now. Abeg, which one be no be prank I dey do you? Me, I know wetin I dey talk. Maybe na this your shirt. Then pretend we no finish video. Make I pretend. Allow me to enjoy my food. I just go beg you. You now you dey enjoy am because maybe you get catarrh. Dem really say people wey get big nose no dey perceive odour. Baby. Do like, dey like this, dey eat. No dey do like this because this your shirt, I no come understand. You say you baff. Me, I dey feel the thing o. Abi I will leave this food now comot o. I no like that kind thing. If you wan eat, do like this, eat. No be I dey do so. Uh-uh. If I talk now, you say I dey talk. But I don do am. Ah. My head dey okay. My head dey okay. Nice. Your head dey okay o. E dey okay. Do like this. Use the left dey eat. But baby, this thing na true I dey tell you. If you eat finish, go baff because this your shirt. You know say some shirt dey do, if maybe na you wear it, you come back, you keep it, you no wash it. How many times I don wear am? That heat, I know, maybe the time wey you go school na you forget. I will expose you to our fans. I expose me na, wetin concern me? Dem know say I no dey see me, so most of them know me. I be your husband. Na me will tell you see and see. My head okay. But nothing dey smell for here now. Me, I dey perceive am. Na this your cloth. Na this your cloth dey do. Abeg, go remove it, make you come. Remove this cloth. Wear another cloth. Make I finish my food. The thing dey do me for nose full. You no want make I chop the food? Abeg, go remove it. No chop the food. Oh yeah, remain small. Make I just eat small more, end the video if na so. Ha. I come See your food, see plenty. I dey lose appetite na, na truth I dey tell you so. You know, the thing no make me enjoy the food now. Upon say the food dey delicious. Because, you know, see, if the thing enter my nose, e dey make me dey lose appetite. Ah, yeah, sorry, but I no dey see my baff. But I believe say na this your shirt. Oh yeah, na make I do like this as you talk. Mo just leave talk. Make I do like this, yeah? No. Wallahi, see this goat egg. Only you come dey enjoy the food now. You say make you do like this, make you do like this. I dey do am now. Chop this thing. Oh, kukuma go comot the cloth now. Remove this shirt. You come back. Abeg, you no dey do that kind thing. I will leave this food for you now. Go remove this your shirt. Oya, smell am. How I go smell am again? But I don smell. Smell am again now. How you dey smell? I don't know. You just dey enjoy the food. Remove this thing now. I no go follow you do eat for one place again. Goat egg dey sweet, eh? Na the food, you make the food tire. Abeg, go remove this thing. Remove this your shirt. Remove this your shirt. I no dey for those, this thing. I talk, talk, talk. You wan make I dey talk? Don reach like that. I don lose appetite. Oya, eat. Make we salute our Subscribe. viewers. Salute, I am salute them. So, guys. Guys, you see am. No need to salute them because we no dey upload the video. So, just eat your food. Make I just eat my food. But I no fit eat now like this. Abi you get wetin you rub, no, you purposely do it. You forget that thing, you purposely do it. No shame collector. There's love and sharing. I know, but e be like say you purposely do am. Then why can't why? But this no dey smell. No dey provoke me, abeg. Na me dey feel am. You know say you get kata. Na me dey feel am. Oya, eat. Eat, eat, eat. I go eat. The thing dey make me. Oya, sorry, eat. Abeg, go remove the cloth, remove the shirt. Oya, you know say maybe you go school. I know wetin I dey talk. Na prank. Abeg, comot here, get out. Just comot, carry this thing. Why you go dey do this kind thing wey we dey eat? See am, see me the thing. Na him. This na akpu, akpu. Na this one be the akpu. E dey smell like akpu ndu, fresh cassava. They put am like person mess. Na person poo, e dey smell. Give me na go order your own. Let's say we be Amazon customer. You know say we be Amazon customer. Yeah, eat na prank, na prank, eat. Eat. But next time, no dey do. Ah, no good. No, I just want make you chop. Now let me tell you na prank. I spray am for inside body, for inside room. You go see, I do intro. I do intro with my phone. You tell me the self camera. Oh my God, na your one sit down. Now I go do the intro for inside room. Oya, na prank na. No, but no dey do me this kind prank. I don't like it. This one, e get prank wey be say, hey, I fall put, but this kind your You fall put, abeg. I fall put. Who is the queen of prank? If I say who is the queen of prank, you say it's me. Who is the queen of prank? Abeg, why you no carry wetin dey smell like akpu? Oya, eat now. But now your armpit you smell is smell. I smell for the two armpit. No wonder. When I put there, yes, I put the smell. So that the thing go smell more more. I know wetin I dey talk now. The thing. Even me, I spend the thing. I dey do fun fun fun. I wan die. Prank no easy to do, wallahi. But even me, I go spend the thing. When my house finish the video, my rush go baff. So the prank don enter my mind. Let's see if I finish the prank, I go baff. The thing dey smell. The thing dey smell. E no good. If I finish now, I wan go baff because the thing sef. The food sweet, but even me sef. Na make me I serve the food. I just have to put some more for myself. I know say you like food. Na make me give you plenty. I no come like food again. Na I spend it for my room. You tell my pastor carry food, you no fit hear am. For kitchen when they serve the food. After you just said the thing, I come go bring food, you no hear am. Maybe na because I come spray this one, na make you come hear am more more. Maybe. Or maybe as I near you like this. Maybe as I come. If you raise the armpit, if you raise the armpit, they will. You know I call my armpit. Abeg cover it o. Because the thing, you know where my mind dey go. I think say this cloth maybe you don wear am. You know say e dey do like that. You keep am. Heat go kill am. The heat go come dry. But if you wear am again, any small heat, you go come dey You go come dey worse. That's why you eat your food. Let me tell you. No dey do me this kind prank again. This one no be good prank. E no be better prank o. Na better prank o. Christmas prank. Ha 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 ha. Don't worry, I will do you better prank. We don talk am now. Anytime you wan do prank, I go. You no know. Because wetin na the kind prank wey I will do you. I know wetin you dey. I no go tell you. Oh. I no go tell you. You fit do me any prank. Anything that they do like me, will be like snake. You no use am prank me. Go fit break person head. Anything snake, no use am prank me. You first know. Mo you remove that one comot from inside o. If you use am prank me, I break your head. Anything you just see, just bear am. I go break me. Yes o. Na prank na. Dem know now snake something no wan join. Anything wey dem don yam yam, e no join. I prank. Did I break your head with this your own prank? But e no be snake prank. Yeah, but this your own self, e dey powerful. E dey powerful. Na because of I dey hungry. Na you really enjoy it. Well, this goat head sweet o. For still go well with stew. Use am cook stew. Let day break. Make the stew enter. Like pepper stew. Also me, I no too much dey like meat. So guys, I think here will be the end of this video. You say, that's a quick talk once. You better say brain still dey this your own. I dey find the brain since I no see. See that your head there? The head resemble your head. The head resemble your head o. Wallahi. Resemble your head. See the brain. It's brain of goat. You know say I no get brain. So you get brain of goat. Who get brain no fit do this kind of You get goat brain. Who get brain? No, okay, I get goat brain. God forbid. I no get. My husband no better person here. Because of prank wey I do you now. Man still tease you now. Because since you purposely do am. This thing dey smell sha, God forbid. Man see the thing sef. No, we no see am. You know say we be Amazon customer. So guys, we are going to end this video for here because the video is getting too long. We don't want the video to long too much, okay? Yeah. So I just want to prank him today. This year we are going to be enter, eh? Just subscribe because on am na now is the thing start. Man no go speak Igbo, man no know. Na now the thing start. Okay, if you want to see more of my video, more of Igwe video, make sure you subscribe and be part of my family. Family. Hope you all enjoy watching. If you do, do not forget to subscribe, like, share. Share, comment. Today na your day. Eh? Also be. You don happy today, huh? Don't worry, guys. Una know as I dey come out. I no dey come out anything. I will come out with 2022 brand. Open, no dey come out anything. 2022 brand. Onwe ife na-eme. And e go dey be gboza, gboza, Onwe ife na-eme, onwe ife na-eme. Ife niile na-eme o. Ife niile na-eme. Oh yeah, we will see now. We will see. Who is the prank queen and prank queen? Okay, just keep now. Your finger crossed and wait for the next bomb. Yeah. Bye. Peace out. Mwah. Mwah. Finish, finish. Mwah.